Bon, isit ur sɛeddayet ara la vidéo-agi di leɛnayt-nwen. Aql-aɣ ass-agi si tlemmast n Buɣni. Si tlemmast n Buɣni, tixmeɛ-d la vidéo-agi d 4 tmeddit, c'est une urgence. Tettimajiniḍ rǧeɛeḍ si l'Afghanistan, ansi ara d-sfilmiɣ. Muqlet lḥala-agi, aql-aneɣ dagi ger yiwet la famille, acḥal n warraw nesɛa? D xemsa, tlata, snat teqraḥ, tlata yeqraḥ. Akked kemmini, akked umɣar-im. Ṣaḥa, di sebɛa yid-sen, ad ttɛacen, bon, tagi d takuzint, tagi d takuzint, ssiriden iceqluren, ḥacakum, tagi d les toilettes. Umbeɛd, tesɛiḍ dagi, c'est vide, taxxamt d tagi. Ad tesɛiḍ taxxamt. Azul argaz lɛali. Voilà. Dagi i yellan akk. Voilà. Je sais pas, ccɣel bɣiɣ ara d-ṭṭfeɣ ayen ad t-iqudam. Ataya. Dagi ur tesɛiḍ ara trisiti? Amek ur tesɛiḍ ara akk trisiti neɣ gezmen-tt? Gezmen, atan xlaṣ ara. Ah. Wagi d afrijider-inem. Ṣaḥa. Wallah, ur d-iniɣ, ulac d acu ara d-iniɣ. Ulac, ccɣel, ulac d acu ara d-iniɣ ɣef lḥala-agi. Nettat tessawel-iyi-d à la base, ɣef wacu i d-tessawal? Tessawel-iyi-d ad d-tqerreb, wala wagi i ɣ-isekran akka, ccɣel, la ɣaleb yuweḍ-d lkaryan, acḥal i k-yerra-yasen, yerra-yasen. Après, yenna-yam-d ad teffɣeḍ akka. Ṣaḥa. Beɛd mi d-tusa ar dagi, nniɣ-as balak ad xedmeɣ une vidéo, ccɣel ad s-d-nejmeɛ s wacu nrenuvli. Fad belli ma cbiṭ Rebbi ulac tettrunuvliḍ dagi. Mačči kul lḥal ara trunuvliḍ, ccɣel mačči d ayen ara, ilaq ad ffɣen syagi. Akken maison à démolir neɣ acu. Bon, lḥemdullah, ssersen aqerru-nsen dagi. Mais ffɣen carrément syagi. Nsawel, nufa-yasen-d llan les appartements dagi s 15 000 dinars i ccher. Ma llan kra yessnen aseggas ad d-yas 18 imelyunen neɣ acu. Ma yella cak yiwen ad ixelleṣ ccher, cehrayen, wallah ar azekka-ina ṣṣbeḥ zemren ad zedɣen. Ad qqimeɣ ad ǧǧeɣ la vidéo-agi ad tt-nexdem tameddit-agi. Tameddit si tura ma hwan uma 12 n deg yiḍ, sawlet-d, contactit-d di la page, ukan llan l'étranger, sawlet-d, ad wen-d-nefk le RIB, il y a tous les moyens, tous les moyens sont bons bac ad nessufeɣ la famille-agi si la misère-agi, di sebɛa yid-sen, di lḥala am tagi, c'est inacceptable, inacceptable. Tenna-yi-d ak-teqqar nexdem adossier, inat lemɛawna-nni neɣ isem-is akken. Ulac, ulac. Ncallah, ncallah ad sen-mudden. Bon, nekni kerru ara s taki s 50, s 10 snin, llan warraw n tfamit, lḥemdullah, mais les autorités ilaq ad xedmen axeddim-nsen, ilaq ad sen-mudden axxam-agi. Tura nekni